27 апрельде Чиңіс кӱніне чарыдылған автомобильлер чӧрізін Асхыс аалының пазында сахтааннар. Пу чӧрімні иртірген Хакас Республиканың правительствозы паза Россиядағы ДОСААФ-тың Хакасиядағы пӧлии. Чаламаларнаң паза шарларнаң чазалған машиналар аалҷа иртіп, Асхыстағы Илбек Адалығ чаада чатхалған чааҷыларға чарыдылған хумартхы тасха читкеннер. Мында оларны лицей-интернаттың ӱгренҷілері сахтааннар. Илбек Чиңістің 73 чылына паза Сталинградтағы чаалазығда тудылған Чиңіске 75 чыл толғанына чарыдылған митингте Асхыс аймааның устағ-пастаа, военкоматтың паза ДОСААФ-тың тоғынҷылары полғаннар. Мындағ чӧрімнерде ӧткін араласчалар Юнармияның чииттері. Хакасияда пу чӧрім 2016 чылда пасталған. Чиңіс чаламазы сығарылча, ойналчалар Россияның, Хакасияның гимннері. Хумартхы тастар салылчалар, тіріг чахайахтар, веноктар. Мындох Мамай курганынаң ағылған чир пеер хоза урулча. Пу снарядтың капсулазындағы чир прай республикаҷа чайылар. Мындағ кирекке чииттерні кӧніктіргені уғаа махтағлығ. Чииттер пос чиріне хынзын тіп, тархынны ундутпазыннар тіп, мының алнындағы Илбек Адалығ чааның чааҷыларын ундутпазыннар. Ниме олар піске ит пиргеннер, пістің кӧк тигірдің ӱчӱн алғыстарын пиргеннер. Чағдапча Илбек Чиңістің ӱлӱкӱні. Чииттер ідӧк ӧткін хабазарлар ӱлӱкӱнні иртірерге. Сағынчабыс, пастағызын пістің мында парадта коробка полар, юнармеецтердің, пістің местное отделение юнармеецтердің, Боргояков Павел Каскарович оларны устап парча. Анаң паза Бессмертный полк, ідӧк анда пістің волонтёрлар, волонтёры Победы, олар ідӧк полызарлар пу Бессмертный полкты, пу акцияны иртірерге. Митингтің соонзар олғаннарға «Десантник» клубтың араласчылары азах холнаң кӱресчеткен мекелерні кӧзіт пиргеннер. Илбек Чиңістің 73 чылына паза Сталинградтағы чаалазығда тудылған Чиңіске чарыдылған автомобильліг чӧріс тиксі республикаҷа ӱс кӱн иртіп, 1000 азыра километр чолны топ салған.